Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Daisy nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a London, United Kingdom. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada na Neth Jasmine, Lear Macho 9731, Arlene Siano, kan Jasmine Rivera. Makablaawan da Amboy Tamayo, Jimmy Buis, Dennis Tamayo, Christian Abalos kan Sir Julius Garcia, iti Binyan Laguna, from Jobert Namyon. Best wishes kani ading ko John Leo kan Irish, from Joan Ruvillos. Makablaawan amin at taga Dibagat, Madatag Kabugaw Apayaw, from Julinda Balalang. Libe family iti Ilocos Sur, from Say 1409. Amin at teachers dito'y Kaagrawan Elementary School, nang runa iti apok ani Gia Morocco, from Magdalena. Shout out kada Mary Joy Dulnuan, Cheline Vicente, Lovely Lily, Corina Ancheta, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith Canoli Andres, iti Villa Carmen Ramon Isabela, ti kablaaw kat nagapo kan ni Linda Pasion. Shout out kan ni Olive Macanlalay, Nuvilin Taberna, Irene Libed, Joan Rovillo, Mylene Puguon kan Aloha Joyce Caliva.
Makablaawan nila kay ko ani Delphine Aspiliaga iti Rosales Pabahay Pangasinan from Hermelin iti Singapore. Shout out kada Almirante Matias, Emma May Beltadeo, Jennifer Guzman. Makablaawan pa iti family Aquino kan amin akabarangayak ditoy Maddalero, Bugay, Cagayan. Shout out kada Ana Jean Gaho, Maricar, JTB Vlog, Juanita Bayaksan, kastamat ni Flora Aurelio, Rodalyn Ampa, Louis Jane Aguirre, ken Aubrey Ariota. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Daisy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Daisy, adaak iti agdama dito'y London, ngam di makalak iti Kailukanwan. Iti may nga aldaw ama kumikumak nga agyut YouTube, nasarakak to YouTube channel yo. Pinadas ko nga rod tinagdengeg kan nagbuya kadag iti uploads yo, kat nagustuak matunay. Sipod idin, awan ti aldaw apalabset asa anak nga agdengeg kadag iti drama yo. May saak a nurse dito'y London, Manang Emmy. Saan a panagpanakkel, ngam siyak ti head nurse iti ospital a pagtrab-trabahwak. Naingganyo akmat anang ipatulod iti padas ko, tapno ibinglay ko kadag iti dumdumngeg, no kasano anaragpat ko ti arapaap ko. Tanam na maek a makaipaayday to iti adal kan inspirasyon kadag iti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalay say manang, idi agad adalak paylaeng. Ay, agyaman na, nalpason ti klase. Makabanog mo ti agadal. Oy, friend! Ala! Kasla na stress ka manin Ang okay lang na ita. Sana balit a Friday ita. Iso nga amomon. Wan ngagpaiso, Biyernes ita. Iso amasapul nga ginom tayo. Of course! Ay katapag iso. Ada kaluklo katabar iti asidag ti pangpanganan tayo. Ijalangan ti papanan tayo. Ah, kasta ka di? Win! Kahit matamapantay inton madamdama, ang mga nodo ti Pogi, ijay sika. Ah, syempre, mapantayo kitaan inton madamdama. Makabanog samot ti agadal. Kaya't kumot ti agaliwaksay. Ni, masapol nga ang sukat ka, friend. Alangan mata naka-uniform ka ang mapaniti bar. O sige nga Rod, agkikita tayong tulaangan inton madamdama. Ala, nakaidap amin na nasilaw iti balay mi. Nakaturog da na samot aminan. Aginayadak laangan asumrak. Tapno didak mangag. Anit orasan. Grabe una yan. Itala nga sumangpat ka. Nagkapwa. Ha? Nagapo akiti ayan ti balay ti kagrupo, tatang. Pasensya kayon. Di pa nagkunam ka, di kat maloko na. Kasta ti kawas mo na pa nagaramit iti group project. Saan nakamunal, Daisy? Ha? Nakalablabasit ka pa'y. Madlaw anak ka, inom ka. Ala, saan mo, tatang? Di ka naglibak, Daisy. Madlaw iti tignay mo. Panagkunam ka, di kat adda na saya at amaalam iti panagin inom mo iti arak. Babae ka pa'y mat nga raod. Di mo ka di amo at delikado di tarwar iti kastoy nga oras. Kasano no adda napasamak kan kakat saan mi nga amo no sa dino tayan mo. Agpanunot ka madmat, Daisy. Saan da ka pinadakkel kan pagat adalan tapno agbalin ka laeng amanal.
tatang. Kaya't mo ka dito pagsardangan kalangan nga agadal. Adda kami dito kaninanang mo nga agsak-sakripisyo tapno makaadal kalaan ng kastipay ti isubad mo iti amin arigat mi para kan ka. Anya klase di pa nagpampanunot day ka, day say? Pasensya kayon, tatang. Panasampay nga ulitan ti kasto nga inaramid mo. Makitam no anya ti mapasamak. Oh, friend, kumusta ka? Ay na, nagadun samat tinainom mo iderabi Naibag na nakawit ka pa Kasta nga rod unay nga ungat ni tatang ko. Ha? Kunamot no nadagsan unay ang tinagbasulak. Hala ka. Katanyangit imbagana kan ka. No ulitat pa'y kanutikas di nga inaramid ko. Agsarda nga kanon nga agadal. Grabe, saan ka di? What? Ay talaga grabe na ita. Nagikatakla ang mo't iti stress ko. Saan da ka di ang maawatan da ita? Oh, relax. Relax, girl. Panunutem at hatang mo da jay. Kat saan ni agunget no awan mo ti makigapo. Pagkarupumlaan nga nakastoy, ako nga, madandanagan dalaan para kang ka. Uray pa'y. Maawatan da kumamot asag paminsan. Daisy. Makapasuron. Ha? Maminsan ka lang nga agaliwaksay. Kasjay pa'y taramidon da. Tinasayaat. Mapantayo man ni Jainton madamdama. Ha? Nakarkaron ang nastresak. Masapo lang maikat da ito'y. Are you sure, friend? Ang mga numaong tan ka manen. Makamuditan. Talaga may stressak. Agkikita tayong tulangan ijay inton madamdama. Saan ka talagang agnaknakam? Binagaan ka lang arod edin ngam inulit mo pailaan. Kasano mo't ngamin tatang? Didak mo't maawatan. Na, Nagikatak lang iti stress ko. Di yung amin amuno kasano karigat ti agadal. anya? Iti pa nagkunam kat na iti solusyon iti kastang ibagbagam? Ti pa naginom mo iti arak? Awan tinasayat nga itden kan kaday ka. May sagmak kalaan. Grabe kayo mo't tatang. Na, tasak pa iti grabe. Kita man tabagay. Panagkunam ka dikit nasayat na itangar aramidam. Pagat adalan da kangam kasto ti isubad mo kada kami. Idinto ta para mo't lang iti masakbayam tar aramidan may. Binalaagan ka ngam dinak impangag desi. Iso akas iti na ibagakkan ka din. Diya kung suportaran ti panagadal mo, makaamukan iti bagay. Total, awan mo't lang ti patag ti panagsakripisyo may tapno makaadal kalaan. Ha? Anya ti kunayo tatang? Tulang ka kaday. Naglawag mo't tilangag mo. Manipod ita, makaamukan iti biyag mo kunakmat. Diya kung makibiyang iti panagadal mo, total kastamad ti kayat mo. Ajak impangag ti balag kanyak ti amak ididamo manang Emmy. Taim pagarup ko nubut-but ngan naklaeng.
Iti may kaduagon daway an aktuannak ni tatang an naglabsing iti kayat na, kasta unay ti pungtot na kanyak. Idi imbaga ni tatang adinan suportaran ti panagadal ko, jakon ammo no anya ti aramidek. Agkakanat ti sumsumrek iti panunot ko. Addapan ni dir ko iti bagik, no apay an aramid ko ti kasjay. Ngam kastay ko na dangaruden, awan ti umuna ababawi. Jakon ammo no kasano ang maurnos ko ti amin. Aging ga iti maysa arabii, nangeg ko dananang kentatang nga agsarsarita. Saan ka di ang nasaya at ti panang padakkel ta iti anak ta Melinda? Apay akas to'y ti mapaspasamak. Impait ka mo ti amin kan kuana. Seryo, lakay. Pinadakkel ta an asaya at ti anak ta. Mabaling nga dalaang pagdaldalanan na adi na maibaga kadata. Iso asaan arumbeng ti imbagam, asaan tan asuportaran ti panagadal na. Makita mo ti kinasaot na nga agadal. Iso na laeng taadda dagiti gundaway, adi na malapdan ti bagi na asumurot ka dagiti gagayem na. Ngamapay nga aramidon na ti kasjay. Iso nga rod, apasinsyaan talakay. Awan ti sabali ang makaawat kan kuana, no di data adadakkel na. Noon yaman ko mga minday ta pagdaldalanan na. Apay adi na ibaga kadata. Saan akas ka rin aday ta kaibagbag am lakay. Adda dagiti problema dagiti agtutubo, asaan da maibaga ka dagiti dadakkel da. Iso ada tayo anaganak ti rumbeng ang makaawat kadakwada. Saan anadlaw dananang kantatang ti kaaddak iti asidagda itay. Kabayatan ti panagsarsarita da. Kat aklunak. Natignay ti riknak kadag iti nangag ko itay. Mariknak babaan iti panagsaon ni tatang. Adi namot kayat tinagbalin a desisyon na. Ngam mamati akayat na amariknak. Asaan arumbang nga agpanak kelak kadakwada. Tauray balibaliktadon ti lubong. Isudalat ta tinaganak ko. Nimat nanang, napalalo ti panangisakit na kanyak. Kasta unay ti panangipalawag na kanitatang, arumbang laeng amaawatan dak, no bilang ada pagdaldalanak. No panunutan anaimbag, simple laeng mo't stress. Gapoy ti panagadal ko ti marikriknak. Awan mo tinadagsa na pagdaldalanak. Pudno anasairak ididamo a kinaungatnak ni tatang. Isa a pinamidwak ti simurot kadagiti gagayem ko. Ngam gapoy tinangag ko asaritaan dagiti dadakkel ko. Rumbang laeng nga agnakamak. Taos to ti kunada. Para matlaang iti pagimbagak ti aramidan da. Nanang, adakon. Nagdiretso akon anagawid kalpasan ti klasek. Agmano ak. Kasya na ka ti Diyos, anak. Mabalin ka di nga agsarita ta. Apay ka di nanang? Anak ko, saan laeng anam na minsan anangeg ko ti panagungungat ken kanitatang mo. Imbaga na pa'y asaan nan asuportaran ti panagadal mo. Wan nanang,
Anya nga minay at mapaspasamak anak ko. Apay anaramid mo ti kasjay. Amom mo't asaan anasaya at daijay saan ka de. Pasensya kayo, nanang. Nalabit, ada pagdaldala ng anak ko. Aday mo ibagbaga kada kami kan ni tatang mo. Nga mapanunot mo mo't kuma, asaan aday ta ti solusyon ti amin. Saan a masulbar ti arak, ti anyaman a problema ma anak ko. Pasensya kayo, nanang. Nastresak lang amin iti panagadal ko ita. Nagadong amin ti aramidak. Nakarkaro kat, nagrigat gayam ti kurso a nursing. Maawatan mi anak. Ngam ulitak, saan aday ta ti solusyon ti problema? Pasensya kayo na talaga, nanang. Di kay agdanag. Jaktun ulitan ti kasjay nga inaramid ko. Nadamag ko apuro kalukwan kanumot gayam ti aramidem si ka Daisy. Auntie? Amom ka di akayarigam ti awan kwenta na nga anak. Gapo iti kastangar aramidem? Ha? Di mo pa ikan patag ti panagrig-rig at nananang kantatang mo tapno makaadal ka. Kaya rigam mo't laang ti may sa amunol ti kastangar aramidem. Nalabos kayo mat ngagsasao, auntie. Apay sumat. Apay, ti kunam ada maragpat mo kan sumaya at tibiyag mo iti kastangar aramidem. Awan! Awan ti pagmamaayan tibiyag mo iti kastangar aramid mo, Daisy. Amang ano makiasawa kan tulaeng. Iso na saysaya at pay no agsardeng kalaangan nga agadal. Kat tumulong kalaangan ka dagiti trabaho iti balayo. Tapno saan mo't akakaasi ti kabsat ko amang papaadal kan ka. Agad-adalak mo ta na imbag, auntie. Sigurado ka? Aramid aya ti estudyante ti agawid iti oras iti rabii. Aramidan nakpay nga awan panunot na. Namindwala ang mata na pasamak dayjay, auntie. Makitam, sungsong batan nakpayan, agbalbalin kan abastos. Kaslawan mo't kan sursurom. Daytoy ti taddaanam. Awan pagmamaayam anasayaat, no di mo baliwan ti kastanga ugalim. Nagsasakit dagiti na isawang kanyak ti kabsat ni tatang idinagsarita kami. Ngam, jak agpapekto. Oray imbaga na nga awan kwenta ka tao. Nga awan to ti pagmamaayan ti biyag ko. Jak paapektaran ka dagiti imbaga na kanyak. Boyfriend, kumusta? Ha? Ala! Aping nagsangsangit ka, girl. Pinagsasawanak ngamin ni Antik idi nagkita kami, friend. Ha? Agkakasakit dagiti na isawang na kanyak. Awan kanu kwentak nga anak. Kanawan to kanu tinasaya at amasakbayak. Ala! Nalabos mo't nagsasao day tanga ikit mo. Akit? Agpa-apekto ka kadagiti na ibagana? Agpa-apekto ka iti kasi napasamak? Saan anya? Saan nga iso ti makaibagan no anya ti agbalin a future ko? Saan na nga igam ti masakbayak? Trueness! Agpaiso day tanga imbagkam. Saan na ka paapektaran, friend? Amo ka saan na ka kasi ti ibagbagana? Amok nga dagur uray anasaya at amasakbayak. Kan amok amaragpat ko amin nga arapaap ko. Agpaiso day ta ako nam. Sino ko mati mangibaga no anya ti masakbayam, aber? Amok akabaulak aragpatan amin nga arapaap ko iti biyag. Amok nga agbalinak to a nurse kat makapanak to iti sabali a pagilian. Ops! Saan lang nga basta nurse? Head nurse, my friend! Ha? Oh, kasta umisem ka. Cheer up, girl alush. Marayawak matkan ka, friend.
Agyaman iti suportam kanya ka. Amo ka kanayon ka nga adda dita amang suporta kanya. Of course! Namnamaam dayta, Daisy. G lang ng G! Girl power! Manang, nasa Iraq kadagiti insawang tikabsat ni tatang, nang runakat jak ni namnama, nga aggapupay a mismo kankwana dagijay nga agkakasakit a balikas. Ngam dagijay tinagbalin a motivation ko, tapno panagnakakadakwada, akabaelak atun uyan amin nga arapaap ko, nang runakat talaga akayat ko ti agbalin a nurse, kan makadapaw iti sabali a pagilian. Kayat ko talaga ti agabroad manang. Gapo iti kinangato ti arapaap ko, nagpursigiak, impamaysak ti nagadal, inidyak ti barkada. Kayat ko ti agturpos ang nangangato dagiti grades ko, tapno dakdakkel tinamnama a makapanak iti balasiw taaw. Naglabas ti panawen, umada ni idin ti graduation ko, manang Emmy. Nanang, tatang, ada ipadamag ko kada kayo. Anya ka di dayta anak kao. Huwag nga agpaiso anak, kasla naragsak ka unay Husto kayo, nanang. Talaga naragsakak. Umadani nga minan ti graduation mi. Kat cum laude Agpaisaw anak kao. Wan tatang. Ay na, naglaing ka talaga anak ko. wan nga ro Daisy. Tauray ado ti rigata nagdalanam, kinabailam ti amin. Ita, cum laude ka pa nga agturpos anak ko. Ay na, maragsakan kami kaninanang mo, Daisy. Katagyaman ak unay kada kayo. Tainik kandak pa iti gondaway amang ipanagnak. Akabailak ti agturpos. No saan aga po iti ado a sakripisyo yo. Diyak ko mamaragpat amin dagitoy. Kanang runa a pagyamanak ti Diyos. Tadinak binaybayan. Congratulations, Nurse Daisy. Congrats, Mat, Nurse Paulo. Ay na, nagmaytatunggan si ka. Kamaudyanan na. Nagbunga mutlaangan amin arikat kan sakripisyo tayo. Dagi di rabiing, awan ti turog tayo, gapo iti pa nag-duty tayo, kabayatan ti OJT. Kan ti pa nag-review tayo. Imbagampay. Aywan gayam, jak pa'y nayamamukan kadagiti dadakkel ko. Tatang, nanang, isugayam ni Paulo. Boyfriend mo? Ayun na. Saan tata? Di ka di madlaw na pimpintasak yung ti Junakis yun. Wanmat nga min tatang. Best friend ko ni Paulo. Isuti ka na yun at tumultulong kanyak iti amin ang nagdaldalanak bayat ti panagadal ko. Manipod iti stress ko, gapo iti panagadal, ken dadumapay. Ay, kastaya anak ko. Ay na, agyaman aken ka Paulo. Amok, asaan akabailan amin dagitoy ni Daisy, no awan ka. Ay sus, don't mention it, nana. Ay, kahit anyang iti plano yu itatan nakaturpos kayaw. Ag-review kaming tatang para iti board exam. Sapay ko mata makapasa kami.
Tapno na anay kaminton a nurse ken ni Paulo. Nanang, tatang, nakapasa ak iti board. May isa akong anaan-anay a nurse. Ay na, kablaawan ka no kasta anak ko. Maragsakan ak parakan ka. Ay na, talaga analaing ka, anak ko. Agasem, umuna pa nag-examine mo, nakapasa ka adagos. Wan nga raud. Talaga ngamin nga impamaysak ti nag-review, nanang. Diyak ngamin kaya't amasayang ti panawon kan ti kwarta amabusbos iti panag-examen ko. Katagyaman ak iti Diyos, tanagbunga amin a sakripisyo. Di kasano day tan, day say, ag-apply kan ito ospital? Uwan tatang, agtrabaho akpay dito'y pagilian tayo. Sakbay nga agaplayak iti abroad. Talaga ngamin nga arapaap ko ti agbalin a nurse iti balasiw taaw. Kat amok a mapasamak to dayta. Kat ikarik, ama ipaayan kayon ton iti nasaliwanwan a panagbiag. Ay, ikararag tayo dayta iti Diyos, anak ko. Ngam di mo ba't liwayan ti dumawat iti tulong na kan panarabay na. Tapno magunod mo amin at tartari gagayam iti biag. Ada akong dito'y London. Naglamiis gayam dito'y. Kastaya, kumusta mo't ti biyahim ngay anak ko? Nabayag ti biyahe, tatang. Ngam kinabailak mo't. Anday tan, day say, inot na matungtong palti amin nga arapaap mo. Amin abunga ti panagsakripisyom kat makitkita mon anak ko. Ipampanakkel da ka kaninanang mo. Agyaman na kada kayo, tatang. Oh, anak, apay nga nagsakit ka. Mailiwak namin adagusan kada kayo. Diyak namin naruam amaya dayo kada kayo. Kailiw da ka matang adagos, Daisy. Ang kabaulam day ka, anak ko. Kantay to'y tilag-lagi pa. No bilang tata ti masapul mo, awagan na kami kasinanang mo. Nang runa no masapul mo, ti kasarsarita. Agyaman na kada kayo, tatang. Bakit? Anyang iti marikrik nam ita? Ay na, maragsakan ak para iti anak talakay. Isunala ang tatalaga ang maikawa ak nga awan iti denata. Ita lang amin anaisina kadatakot. Ay, amom ka di Melinda. Numalagip ko na di panawon na nagpaloko ti anak ta. Impagarup ko idi no awanin tinamnamak ang maadaan iti anak ang makaturpos iti koleyaw. Talaga adyak ko man kayat asuportaran iti. Gapu takasla na awan anak iti ganas, gapu kadagidi ang napasamak. Saan ka di naibagakan ka idi? Arumbang adataan naganak ti umuna ang makaawat iti anak ta. Amin dagijay kat normal a pagdalanan ti maysa nga anak. Melinda.
Naimbaglaang an ata dimngag kakanyak ide. Saan mo mutlaang abinaybayan ti anak ta? Kat ti pag-iama anak unay, nasa apaan nakaamiris ti anak ta? Kat inggaid na tinagadal, agingga iti nakatorpos. Isa manipod mo't idain, nagsasaro nun ti swerte adimtang kalwana. Dakkel aparabor day ta ti Diyos iti pamilya tayo. Kat ita, makitkita tan tinarimat amasakbayan ti anak ta. Saan apulos nga ipagarup dananang kantatang nga da akon diti Pilipinas. Diyak namin imbaga kadakwada nga agpakasyonak. Iso asigurado ak ama sorpresa da iti idadatang ko. Ada akon diti sango ti balay. Agtuktuk akon. Daisy, anak ko, ada ka? Wan tatang! Adaan! Melinda bakit? Ada ni Daisy! Melinda! Ada ti kunablakay! Oh my God! Ada ti anak ta! Ay na, anak ko! Ay na, apay aday mo imbagbagagay nga agbakasyon kagayam! Surprise nga rod, nanang! Naglibak iti trabaho, tapno makaawid ak niti Pilipinas! Mailiwak nga minan kada kayo. Ay, nakailiw na kamutanday si anak ko. Mala, sumrag ka anak. Agin anak ka, tamang isagana ni nanang mo iti merienda. Amo may anabanog ka iti biyahe. Kumusta nga iti agbalin a nurse iti sabala pagilyan anak? Makabanog, tatang. Ngam kabailak gapo iti arapaap ko. Diyak mapanunot ti kinarigat ti trabaho. Nang runa no makatultulong ak iti sabali a tao. Kat day tatigapuna, no apay akinayat ko ti agbalin a nurse. Ay na, ipanpanakil da ka, anak ko. Pudno tinako na ti inam, anak ko. Kahit pasensyakan ka dagiti na isawang kukun ka idewan. Pakawanan na kuma. Tatang, maawata ko no apay ana ibagayo kanyak dagijay idi. Uray na sakit, ngam adda rason no apay ana isawang yu kanyak dagijay abalikas. Kat no saan aga po iti panang sitaryo kanyak idi. Nalabit, jak na amiris amadigaya man adalan ti taltaluntunak. Isa pagyamanak mo ti panagungat, kan panang bagbagayo kanyak idi, tatang. Gapoy ti dayjay, nagbalbaliwak, kat inggaed ko tinagadal. Amom day si anak. Nagasat kami kan hinanang mo. Takas kan ka tinagbalin nga anak may. Talaga aparabor na ka ti Diyos kada kami. Makapalok magmat iti puso day tanga insawang yo, tatang. Agyaman akmat. Tanaad da anak iti dadakkel akas kada kayo kaninanang. Agyamanak iti panang suportayo kadagiti arapaap ko.
Nagasatakma ng Emmy, tanaadaanak itinaganak akas kadatatang kananang. Isuda tigapuna, no apay anatunoy ko amin nga arapaap ko itibiyag. Kat aging gattung palbiag ko, ti panagyaman ko kadakwada. Itama ng Emmy, gapo iti tulong kan panarabay iti namarswa, na promotak kas head nurse iti ospital a pagtrabtrabahwak dito'y London. Kat inton naan-anayan ti urnong ko, kayat ko ti maadaan iti negosyo dita Pilipinas, tapno adda imatunan datatang kananang. Kan addan to danunag a negosyo, inton agretire akon dito'y London, kat agawid akon dita Pilipinas. Agserbi ko mga adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg to'y pakasarita akmanang, tapno saan da maawanan itinamnama, amang tunoy kadagiti arapaap da iti biyag. Alakastan, katagyamanak iti panangidramayo iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Daisy. Pagayam ko a Daisy, pinanaknakam iti pakasaritaam, asaan tayo arumbeng nga agpaapekto kadagiti agkakasakit nga isawsawang ti sabali a tao, wenno iti uray anyaman nga ublag iti dalan tayo, amang ragpat kadagiti arapaap tayo. Kaskan ka, namnamaakmat nga agbalin daytoy nga inspirasyon, tapno nakarkaro tayo nga agsalukag, tapno matunoy dagiti arapaap tayo iti biyag. Ken ti kang runaan nga adal a naagsep iti pakasaritaam, ket ti panagbalin a natulnog, ken dumngeg iti balakad dagiti nagannak tayo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi